Lo. Buset, gua nggak boleh. Buset. Enggak lah, Bang Cemen. Ada pesanan orang. Iya ini, ya. Iya. Ini buat siapa ini yang pesanan bambu kuning? Tuh, ini orang anu Gading Serpong, orangnya lewer banget lah. Oh, yang rambutnya keriting, Cang. Iya. Bawel banget, nawar mulu lu anu. Ya cuman ya namanya konsumen mah tetep aja kita melayaninnya mesti bener. Itu ngomong-ngomong jangan lupa, Cang, pesanan bonsai kimeng orang 2 biji buat orang Gading. Ya elah, inget gua. Iyalah, DP-nya udah gua kantongin. Ngambilnya di mana bonsainya? Iya, ono pengen di rumah si Bang Mo no, ada lah. Minta? Dibeli. Oh iya. Ya kalau minta mah kita gak mau 2 biji mah. Iya. Beli lah. Bisa berat juga nih. Udah, ayo beliin tuh. Itu, ini dikit lagi tuh. Ya. Ini ngomong-ngomong mata kita perih banget nih, Cang, perut lapar. Iya, ilah badan gue gede. Ilah lapar gue ora tahan lapar lo lah. Kita belum kena nasi nih, Kang, dari pagi. Buset. Ilah gue gak sama. Perih-perih dikit perut gue juga. Ini ditanggung beresin dulu. Lohor belum ini? Dikit lagi, Cang. Ngomong kita mau makan apa ini ya? Udah gak usah beli. Tadi bini gua pagi-pagi mau ke pasar katanya tuh. Cang, kita mau minta duit belah makan di warteg, Cang. Ya ilah. Ntar gua bungkusin, gua kelapar ini mau pulang. Emang kucing masak apa? Tadi pagi udah minta duit katanya mau beli siput apa-apa katanya ke pasar. Siput? Iya, masak siput. Siput? Emang Cang tahu siput apaan? Tahu. Apa emang siput? Itu yang di sawah. Yang di sawah itu kiong siput. Oh iya, bukan, Cang. Nah, siput mah yang udang gede-gede banget, Cang. Yang kayak begini udang sama cumi itu baru siput yang makanan laut. Ya buset, Cang, Cang. Makanya jangan main di pangkalan pohon bae, Cang. Jadi orang kenal makanan siput. Jangan kenceng-kenceng ngomongnya, malu kedengeran orang. No. Buset, Cang tahu malu juga. Yuk, ya, saya dulu deh sini. Yuk, gotong yuk. Ya elah. Nah. Aduh, iya kerupuk perut gue nih. Iya. Ya udah gue pulang dulu dah, gue bungkus nasi. Kalian makan dah, gue bawain dah. Bungkus ini ya kalian ya kita ya. Iya. Cang, buset jangan lama-lama. Lapar banget kita. Ya, awal bener lu ah. Ilah, gituan doang. Ini beneran siput kagak ini Cang Cemen ya. Aduh, ntar dibawain pecah oncom lagi kayak kemarin dah. Aduh, moga-moga beneran ini. Makan siput, makan siput, makan siput, makan siput. Mana si Bang Cemen? Wah, ada si Dery tuh. Woi, Der. Ya, Wih. Ada apa, Bang? Tumben ini. Buset ini. Pohon bambu kuning. Bang Cemen pesenannya temennya ini. Ada pesanan ya? Iya. Cukup set tahun. Cang lu mana ini? Lagi bungkusin nasi ini dia. Makan lu ya? Iya. Dan pagi kita ngeponin punan. Emang jahat banget sih Cang lu mah. Lu kagak dikasih makan. Parah dia udah. Tapi kagak kurus-kurus lu. Bingung kita juga. Kita bawa senang terus. Bawa senang terus ya. Mau makan apa emang lu? Katanya mah dibawain siput. Wah, gaya. Kita udah girang banget nih, tahu bener tahu orang ini. Makan enak kayaknya. Takutnya dibawain pecak oncom lagi bae ini kita. Ah, gua udah makan. Kalau gua belum makan mah boleh juga nebeng ya. Udah kita makan bareng-bareng ayo, nungguin Cang Cemen. Kita udah makan, baru doang makan. Baru makan. Iya. Kali tungguin dulu. Minta minum aja, ada minum. Udah ayo kita duduk yuk. Kenyang banget habis makan gado-gado juga. Si Dery mah belagu banget sih, gua ajak makan gado-gado, pakai ogah. Nih, minum Bang Mo. Makan aja, minum aja. Lapar emang kita. Ya lapar aus kita. Lu belum makan lo? Mau makan dari tadi kita nungguin. Kasihan amat, Der. Cuma kita digoro-goroin ini ya. Si Cilung mana ini? Cilung lagi makan gado-gado katanya. Oh, makan gado-gado melulu tuh bocah. Mau jadi kambing kali. Ah, bocah nih. Dit, Ini si Kilung nih. Bambu kuning udah beres. Udah tadi baru rapi gua. Gua ajak makan belagu buat ogah. Akhirnya gua nungguin Cang Cemen sampai lama begini nih, perut gua perih banget lagi. Dia mau makan enak katanya. Ya, belagu-belagu sih lu. Gua ajak makan gado-gado ogah. Mau makan siput gua dari Cang Cemen nih, dikit lagi dibawain. Waduh. Emang dia bisa masak siput? Ya, ini dikit lagi gua dibawain, tenang aja lu kalau mau nambah lagi mindo dah sama gua. Berarti rugi nih gua makan gado-gado kalau begini. Ah, iya loh. Aduh. Nggak kebagian dong. Udah kenyang lu, jangan makan lagi. Ya kalau ada mah boleh. Udah jatahnya si Dery lu. Masih makan lagi aja. Cobain dikit, coba pengen tahu aja Cang Cimen masakannya gimana. Oh gitu. Iya. Iya. Kita tungguin dah. Ya udah tungguin dah. Mak, Orang kerja ini. Buset, hari Minggu Bang Cemen. Hampir lupa hari kita. Mau apa lu? Kucing udah meong-meong aja tuh. Buset, ini si Dere mau nasi. Lapar bener katanya dia tuh dari tadi. Nih Dere nih. Wah, ini dia. Ini seafoodnya kali ya, Cang ya. Iya tuh tahu cing udah yang bungkusin itu. Ini kucing tahu aja sih kalau makan enak, ntar gantian cing ah. Elah, kucing gue tahu kalau makanan enak mah. Aduh. Ini lu mana, Der? Itu lah yang ngelayanin tamu. Iya, lagi itu. Wah, iya Bang Cemen. Ada yang belanja tuh, rezeki buat lu. Lumayan itu belanja begitu Bang Cemen. Iya itu, ada bayar minggu mah. Minggu mah ada baik kalau datang tuh. Iya, saya tadi terang sampai udah gelap begini ya. Mau hujan ini Bang. Iyalah, panas dukung pelangan lah, terus mendung ini. Enak, kagak nyirem lagi lu. Ya, kalau jadi hujannya kalau gelap doang ini hujan enggak sih. Ya udah, ya lu makan dari tadi udah kelaparan. Ini perut kita makan. Aduh, udah makan tuh. Tadi kadang lapar loh. Lah, makan dulu dah. Makan. Saya nemenin si Cilung dulu dah. Ya udah. Ya udah. Komisi ya saya. Udah itu makan, elah pura-pura wae. Udah, kita makan dulu dah. Lapar, perut kita lapar. Aduh. Lah, mana siputnya ini, Cang? Nasi doang sama cabe. Oh, no, kalau dipisahin tadi katanya, bungkusnya dipisahin. Nasi doang sama cabe. Wah, itu. Wah, ini kali Cang, ini wanginya sedap bener siput goreng mentega nih. Ngapa, Der? Kita muatin punan udah capek-capek dijanji-janjin doang, Cang. Lah ini kata lu siput tadi apaan? Kita katakan yang gede-gede begini, Cang, ikan laut. Lah itu emang bukan ikan itu. Lah itu ikan tuh, cumi tuh. Lah ini kata lu siput makanan laut. Lah itu emang bukan makanan laut. Lah itu cumi, ikan tuh. Ikan tembang, ikan teri. Lah itu kata lu siput. Ini mah Cang, makanan emak, Cang. Makanan emak ini mah ikan asin, doyanan emak. Nah, kalau kita mah ikan yang lebar-lebar. Ya kata lu tadi begitu. Ya gua mah siput ya itu. Ya udah makan lu, lapar. Udah digoro-goroin Cang lagi baik kita ini. Ini emang bukan ikan? Ya ikan sih. Lu minta apa lagi? Cumi. Lah ini? Ya cumi juga bukan anak cumi sama anak ikan juga, Cang, dikasih saya. Saya minta yang lebar-lebar. Ikan aja. Jangan anak ikan sama anak cumi. Ya udah makan dulu, udah lapar dulu. Dah. Ya, saudara tinggi kita kalau begini mah makanan dikasih ikan asin, cumi asin. Parah banget kalau begini. Ya elah, dasar bocah sekarang. Elah dibawain ikan asin bega, makan pakai layap-layap yang ada dongkol bae. Ya elah. Dapat banyak roman ya. Tinggal satu orang lagi Bang Cemen. Ada kalau minggu mah, Sabtu Minggu lumayan mau. Dapat komisi gua, Der. Parah. Parah bagaimana? Kenyang nih romannya. Lah kita ngomong mau dibawain siput. Nah. Lah ini anak ikan dikasih anak cumi. Ikan asin. Parah Sama banget. cumi asin. Nah iya, bagaimana nggak mau darah tinggi? Lah siputnya mana? Ini kata dia siput, dia mau orang ngerti. Lah, Bang Cemen. Iya, lah bocah sekarang dari dia kata siput makanan laut, cumi, ikan itu dibawain dongkol bae, rumahnya pokoknya dimakan. Lah bener sih, Der. Makanan laut ini. Lah iya, cuman ya jangan anaknya begini dikasih. Ikannya ikan laut. Lah iya. Cumi dari laut. Cuman anaknya doang gitu dikasih. Emang lu bisa bener dah Bang Cemen. Ya emang begitu, tadi bini kita katanya mau masak siput, ya itu kita pulang lah, emang kita juga makannya itu di rumah. Udah kagak ada ini mah, akal-akalan ini mah, encang lo, bener-bener dah. Udah makan dah, daripada kelaparan. Dasar rezeki emang gak kemana. Gua dipisahin gak, Der? Tenang aja buat lu mah. Ini udah gua pisahin buat lu nih. Waduh, untung sih gua udah makan. Hahaha. Rasain dah lu. Gue udang makan lu. Udang apa? Udang kebon. Ujuk buset.